Non barla nangli barbar apor ahut tomon arve kevang. Anparta tomon herai nangkiklo pen ajok havar hapat rong rup arat atum penang an kesung kephodun nangdo. Athe bangso apor ahut komane ahem abangke tomon charting keja pen ajok hem rit kanahokdun nang. Lapen konatne ahavar along abangke herai thepo keklo pen ajok hem asarnung kanahokdunsi thekpon longlo. Lasonthotsi kedamtang Jangmi niphai hini arni, arni tili porphai kethom ra chitim malom Duarbagori constituency kaparlo Dolamara police station angkang Kanya Tokbi arong jasemet tomon herai nangkejap ajok donphli ahemtun abangke tomonsi oipon-et rampinlo. Tomon ke-oipon-et ahemtun atum methang apiso aso atum pen kaboha adim aklong anta avesi hem isi chelang prong pen anparke ajat ta avedetlo. Bijuli labangso Kanya Tokbi arong along penang an ahem kiru thekdun longlo. Lapen non ladak ketheklong ateng pulote la alang hem ke dak do thai avepinlo. Lapen alangtum nangchethan ateng te dak sok sang anta chaplo lapen tin anta heno laplo. Lapen akopai keme alangtum non mat kesung ba areng keso lapuson avelang. Bangso ahut kesung kepho arat atum pen kachethandun ateng ke hem along madu ta kavedet ajok areng ahu kesodun abangke ave. Bonta hem nangkejap pirai pen ajok hem along kedo sok sang pen danglo, pe ri lapen eson soni hem along kachobi ahormu an abangke nahokdun-etlo pusi ningjepon renti. Tomon nangthe pu alam he, tomon nangthe an ibo pu ma nelitum ta lapu. Dokliplo aman ke ite ves ekdom emen tomon abang ekdom nangpachawai ma hedi. Ekdom la arpong hem kadokave anta pusi. Krep laplo. Krep laplo. Ante laso ahut nanglitum nang osomar pen dak si do nangreng keso lason do ma? Reng keso abang ke arnam kanghon pen pini arnisi abang ke reng keso abang lapu ave la hala lang asang along sangsi kado hem isi ta ladak si asa ave adim si pusi. Chepachong. Ekdom chepachonglo. Nanglitum along setame hem aphan abang ke nanglitum tangka paisa pusitame nanglitum aphan si nangchini. Lason thakthak among ve nangkejap pen ajok kedamtang 2020 aningkan ahut setame penang an ahem arit kanahokdun dolo. Bonta kesung kephovek arat atum aphan abangke tin plang nerkep lapen tangka komane aphan ke 1000, komane aphan ke 2000, lapusonsi ron krai anchot. Bonta rat aphan ko-ansi kerappon nangjima abangke rapponpe pusi rat atum pen setame pachinipon. Kedamtang, non lason thakthak si kedamtang la lockdown aningkan setame penang la Dolamara police station keparlo along hem kiru pen penang an ahormu kanahok do setame halatum aphan tame sorkar pen lapu-an kerap longle. Hem setame alangtum aphan chaklo, a-AY hem, block pen jitu nangkele hem lahai nangkekimi aphan chaklo setame, lahai hem setame long vangve lapen tin plang nerkep lasonsi ronchot lapen first aid aphan tangka 1000 nade 2000 major konatsi akanahok bisi ma halatum aphan 1000, 2000 lapusonsi keronchot setame labangso aphi an ke sorkar pen tame thang akerap nanglele pusi ahin ahin pen birta nangpale. Lasi non aphong abang setame rat atum ahem abangke nahokdun-etlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet Duarbagori constituency MAC mate EM Richard Tokbi ahin pen hem kachekimponji aphan kerapvekji aphan kesung kepho arat atum pen kachiningri padopon. Di la non council kachari bom atum aphan, matra non sorkar aphan kachiningri ba pachini kangtung lapuson lo, nelitum keduk det, nelitum ke ju lapu hem hop rat tos tame kechikim setame nelitum chepaduk chepadak bang cheparang pro ba chorom chorong si kechikim chora hem po. Lasi la non kehing ladak apor setame nelitum aphan ta pini ason ta kerap bai nangrapon tha pusi neli hala Karbi Anglong Council kachari atum aphan ta chiningri kangtung. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.